siang tambah rame. Tok, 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 tok. Rame tu. Tanjung Priok ya?